ça. Donc, parmi nous, dans la compagnie, certains ont eu l'occasion déjà d'aborder ce public-là, mais moi non, par exemple, en mise en scène. Donc, c'est pour ça aussi que c'est très intéressant pour nous d'être là avec vous, pour pouvoir avoir des retours sur tout ça, parce qu'on n'a vraiment pas d'expérience de ça. Malheureusement, il y a peu, sans être désagréable avec tout le monde, il y a peu de jeunes publics dans la salle. Non, mais il y a au moins 4 ans. Des gens qui ont un quart d'enfant. Rémi va peut-être arriver tout à l'heure. Je pense qu'il y a des gens qui voient beaucoup de spectacles et aussi beaucoup de spectacles jeunes publics, du coup ça doit déjà... Tu présenteras l'équipe tout à l'heure. Oui, bien sûr. Là c'est un conte d'inspiration mongole. C'est l'histoire d'une petite fille, petite coupe bleue. Et ce que vous allez voir, c'est effectivement des séquences, donc des tests, des pistes qu'on a creusées, qu'on commence de creuser. Donc il n'y a pas de continuité entre les séquences, on les a entrecoupées avec des noirs qui n'existeront pas dans la réalité du spectacle. Voilà, donc ces petites choses-là on va prendre en compte avec des spectateurs. Et aussi que rien n'est définitif, c'est vraiment une étape de travail. Et on vous remercie d'avance pour vos retours sur ce travail. Voilà, donc on fera un temps d'échange. Et je vous présenterai les uns les autres après, qui a fait quoi et qui fera quoi. Et aussi préciser tout de suite que le comédien qui manipule le marionnettiste n'est pas celui qui jouera dans le spectacle, ce sera en réalité une femme marionnettiste comédienne qui s'appelle Sarah Eli et qui n'est pas là aujourd'hui. Donc là c'est Pascal qui est marionnettiste et qui est assistant à la mise en scène et qui est constructeur des marionnettes qui joue. Non, c'est qui manipule proche. Oui, non, mais... Voilà. C'est bon. Cheval sur mon histoire, jolie fille et beau garçon, je vous conterai l'espoir de petite louve bleue, c'est son nom, qui courut sans trop y croire, malgré ses hésitations sur le chemin de la gloire, souvent à son attention, au cœur d'une nuit si noire qu'on n'en voyait pas le fond. Cheval sur mon histoire. Alors ouvrez grand vos oreilles et tâchez de ne pas en perdre une miette, car ce que vous raterez aujourd'hui, vous n'aurez plus demain. Ouvrez grand vos oreilles, mais fermez vos yeux. Là où je vous emmène, vous aurez besoin d'un regard tout neuf, bien serré, bien fermé. Vos yeux, je les veux comme lavés de l'intérieur, pour pouvoir y mettre tout ce que je dois vous chanter, pour y mettre le soleil qui se lève au matin, pour y mettre l'herbe rase de la steppe, pour y mettre le vent qui souffle sur les étendues sans fin, pour y mettre la montagne qui scintille dans le lointain, pour y mettre les os des animaux blanchis sur la plaine, pour y mettre... Attention, ne trichez pas. Si vous ne voyez pas l'herbe rase de la steppe, vous ne pourrez pas voir les yourtes rassemblées au bord de la rivière. Et pourtant, elles sont là, les tentes blanches
dans la lumière du matin, quand tout le village dort encore. Et surtout, vous ne pourrez pas voir les troupeaux. Les troupeaux, comme les perles d'un collier au flanc du coteau. Les troupeaux qui font la beauté du monde. Troupeaux de chameaux, troupeaux de yaks, troupeaux qui paissent, troupeaux qui mugissent, troupeaux qui s'ébrouent dans la rosée du matin. Et les plus beaux, ah eux, vous ne pouvez pas ne pas les voir, les chevaux. Les chevaux, sel de la terre, pépites de nos cœurs, les chevaux dont nous sommes si fiers, les chevaux qui rythment nos vies. Tout le village dort encore, mais les chevaux sont déjà aux aguets, prêts à s'élancer à la conquête de la terre et du ciel, car voilà ce que nous leur demandons, nous qui sommes les enfants du vent. Nous les chérissons plus que nous-mêmes, depuis notre plus jeune âge, et jusque dans la tombe. Ils sont l'âme de notre vie, à tous. Mais parmi nous, il en est une pour qui son cheval représente bien plus encore. Tout le village dort encore, mais elle, déjà, elle étrie son cheval. Elle, déjà, elle brosse la selle. Déjà, elle nettoie le harnais. Vous ne pouvez pas vous tromper. Elle, c'est Petite Louve Bleue. Avant même de savoir parler, elle chantonne dans son oreille. Avant même de savoir s'habiller, elle-même elle démêle les poils de sa crinière. Petite louve et son cheval. Petite louve et son cheval. Ils grandissent l'un avec l'autre, ils grandissent l'un près de l'autre. Ils grandissent, on les voit toujours ensemble, on ne peut jamais les séparer. Petite louve et son cheval, Petite louve et son cheval. Son père a disparu, sa mère a disparu, et on ne la comprend pas. Petite louve et son cheval, Petite louve et son cheval. Mais elle n'est pas seule, elle a son cheval. C'est la plus fière des cavaliers. Sur son cheval, elle ne craint personne. Le monde peut bien être tel qu'il est. Petite louve à son cheval, Petite louve à son cheval, Petite louve et son cheval. Regardez-la, tiens, c'est pas compliqué, on ne la voit même pas. Il faut la chercher. Une petite louve bleue, ça. Laissez-moi rire. Ça fait du bien, ça dégage les poumons. Je suis en bonne santé, moi, pas comme le sac d'os. Elle n'aurait même pas dû survivre, la moins que rien.
balayé, vite, on n'en parle plus. Mais c'était compté sans son cheval. Ah, celui-là, on peut dire qu'il lui a sauvé la vie. La petite crevure, accrochée à sa crinière, il l'a tiré de tous les mauvais pas. Il l'a protégée, il l'a aidé à grandir. Sa cabaliste, mais pourquoi est-ce qu'il a fallu qu'il se mette en travers de mon chemin? Vous imaginez la vie avec un cheval dans les pattes? Ah, laissez-moi rire! Dormir avec le cheval, se réveiller avec le cheval, manger avec le cheval, se laver avec le cheval. Pour sûr que le sac d'os n'était pas prêt de se faire des amis, hein? Regardez, tiens, si je pouvais m'attraper les côtes, je serais plié de rire. Non mais vous l'avez vu? Vous l'avez vu, cette sorcière? Ouais, une laideur pareille, elle n'existerait pas, faudrait l'inventer. Sa face de babouin, des canines en vrac, les yeux globuleux d'une mouche en colère, le nez germé d'une grosse patate, deux limaces vertes en guise de lèvres, 4 mentons au moins, le crâne couvert de touffes de poils, bien pire qu'une ours, grouillante de poux, et si énorme que si on la faisait sauter au fond d'une poêle pour récolter sa